mbuo nyei Tin-Hungh, ceix meih bun yie caux yie juangc norm mba'nziu, buangh zuqc kouv naanc, yie yaac laengz ziux gouv meih. Maiv gunv mbuo benx fai jomc, mienh se mbuo maiv zuqc nzauh. Za'gengh laengz zingh meih maiv nqemh yie, maiv maiv hnamv yie, gouv yie caux yie yietc seix. Hoz hnoi hnangv haaix yaac duqv meih ziux gouv yie. Buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, meih za'gengh orn yie nyei hnyouv. Yie oix mbuox meih, maiv gunv diev seix, yie laengz zunc hnyouv hnamv meih nduqc dauh. Bun mbuo nyei hnamv haih benx norm dangh, bun lungh zaangc Diex yaac duqv njang-laangc. Yie gengh a'hneiv duqv meih dorng jaax, lengc jiex ngaengc waac, yie laengz maiv leih guangc meih. Tov mbuo Zaangc Diex tengx mbuo yiem naaiv jiex mingh, bun mbuo lomh nzoih hnamv doic, juangc mba'nziu yiem Ziouv nyei en. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo lomh nzoih nyei aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv orqc nor. Se a'hneiv nyei zipv mienh muoz-doic maiv gunv mbuo oix muangx yiem naaiv Facebook fai muangx ganh YouTube fai muangx ganh naaiv dienx taaih. Gengh nyei laengz zingh meih mbuo camv haic nyei bun ziangh hoc lomh nzoih nyei daaih jiu tong doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic oix bun fienx ganh Messenger daaih yaac oix heuc daaih jiu tong gorngv waac nor. Se za'gengh nyei tov zuiz maaih ziex nzunc nyei piatv mv duqv caux wuov mienh muoz-doic gorngv waac weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc mv doix. Naaiv mienh muoz-doic naaiv diuh nzung gorngv juangc norm mba'nziu. Naaiv oix mbuo hnangv haaix nor haih juangc norm mba'nziu? Dorngx liuz jaa auv caux nqox oix zuqc juangc norm mba'nziu, eix leiz se hnangv haaix nor? Zeiz nyei oix mienh muoz-doic mbuo dorng jaa nyei jauv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yiem wuov mbuo doqc wuov Tin Deic Douh Sou wuov mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix nyungc-nyungc, oix zeix dorn jangc dorn cuotv daaih liuz Ziouv buatc gorngv, O, ninh qiemx zuqc ndaamv-sieqv dorn daaih tengx ninh. Naaiv oix haih juangc norm mba'nziu caux ninh. Ninh maaih saeng-kuv haih caux ninh gorngv waac. Oix saeng-kuv mbuo mv hiuv gorngv haih gorngv waac fai mv haih gorngv waac. Oix maaih ziex dauh nyei ih jaax hnoi yaac gorngv waac caux ganh nyei juv. Yie ganh yaac zinh ndaangc yaac hnangv nor, yie maaih juv yie caux juv gorngv waac, baac juv yaac bieqc hnyouv nyei. Zeiz nyei orqc nor, hnamv daaih meih mbuo yaac buatc caux yie nyei. Mbuo hemx ninh nor ninh mingh, heuc ninh nor ninh daaih. Naaiv naaiv orqc, mv baac Ziouv Tin-Hungh buatc gorngv Aa^ndam dongh wuov dauh daauh ndaamv-jangc dorn naaic orqc nor, maiv gunv ninh maaih saeng-kuv, maiv gunv ninh maaih ziex nyungc, mv baac mv haih caux ninh juangc mba'nziu. Oix zuqc bun ndaamv-sieqv dorn haih caux ninh juangc mba'nziu. Nor orqc, mbuo gorngv taux juangc mba'nziu se dorng jaa liuz mbuo juangc maengc. Juangc maengc nyei a'leiz se mbuo juangc kouv, mbuo juangc njien-youh, mbuo yaac juangc jienv yiem dorh mbuo nyei fu'jueiv. Muoz-doic mbuo hnamv daaih se ih jaax hnoi mienh dorng jaa naaiv ninh mbuo gengh nyei juangc jienv mba'nziu nyei fai? Zeiz nyei maaih ziex dauh ziex doix nyei dorng jaa liuz maiv duqv juangc jienv mba'nziu. Naaiv orqc nor, se gorngv mbuo juangc jienv mba'nziu nor, mbuo laanh bieqc hnyouv laanh zeiz nyei fai? Mbuo laanh tengx laanh, mbuo nyei nqox hnyouv mun, mbuo yaac hnyouv mun. Mv baac orqc nor maaih deix naaiv auv baac baac gorngv waac bun nqox, oix gorngv bun nqox mun hnyouv, nqox mun hnyouv nor a'hneiv. Nqox baac baac oix zoux bun auv mun hnyouv nor, ziouc naaic haiz a'hneiv nor orqc, yaac mv juangc jienv yiem aqv. Nor ziex dauh ziex dauh nyei orqc, dorng liuz jaa maaih deix yaac mingh zoux gong. Naaiv gengh maaih camv nyei, maaih deix nor janx dorn cuotv mingh zoux gong ganh norm guoqv, zoux daaih 5 hnyangx ga'laaic duqv nzuonx daaih nor, gengh nyei maaih maengc kuh yiem aqv. Mv baac nzuonx daaih hnangv nor buatc biauv kungx-kungx wuov, auv yaac maiv yiem mi'aqv, auv mingh longc ganh dauh mi'aqv, nyaanh yaac mv maaih mi'aqv, weic zuqc auv dorh jienv mingh. Maaih deix yaac fih hnangv nyei fungx auv mingh zoux gong, nqox yiem biauv yaac longc ganh dauh auv. Fai dongh wuov mbuo mingh mienh mingh zoux gong wuov yaac mingh buangh dongh wuov zoux gong nyei mienh. Juangc jienv zoux gong hnoi-hnoi nyei, juangc jienv biauv, yietc norm biauv yiem. Liuz nqa'haav za'naaic, maiv gunv meih maaih auv, maiv gunv meih maaih nqox yaac za'naaic aengx caux jienv doic yiem. ziouc maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv cuotv daaih aqv. Hienx auv hienx nqox nyei jauv naaiv, maiv gunv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, maiv sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac hiuv duqv dorngc nyei. Naaiv se mbuo hiuv nyei gorngv maiv horpc. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih Ziouv Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou yaac mbuox mengh mengh nyei heuc mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv a'hnoi ih hnoi mbuo oix duqv muangx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh porv mengh naaiv yiem Ging-Sou orqc, gorngv taux maiv dungx hienx auv hienx nqox. Weic haaix diuc mbuo maiv dungx hienx? Hienx liuz hnangv haaix nor? Zeiz nyei mbuo hiuv nyei benx zuiz, mv baac naaiv deix zuiz hnangv haaix nor hoic mbuo nor orqc? Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh gorngv bun mbuo muangx oc. Cuotv I^yipv 20 zaang 14 yiemc. Ninh nyei houx-dauh gorngv heuc maiv dungx hienx auv hienx nqox nor. Nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv gorngv jienv mingh. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac oix juangc jienv hoqc taux naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Naaiv se benx Ziouv nyei lingc, dongh Ziouv hatc fai Ziouv njaaux yie mbuo nyei jauv, benx da'cietv diuh Tin-Hungh nyei lingc, dongh Tin-Hungh maiv bun yie mbuo zoux nyei jauv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo, bun yie mbuo muangx liuz yaac haih mbuoqc Ziouv nyei lingc, dorh ziqc Ziouv. Naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Naaiv diuh lingc mbuo buatc yiem gorn Tin-Hungh hatc liuz aqv. Tin-Hungh gorngv liuz aqv. Tin-Hungh gorngv taux heuc mbuo baamh mienh naaic, heuc mv dungx hienx auv hienx nqox. Da'cietv wuov diuh lingc gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv biux mengh taux mbuox mbuo, Tin-Hungh oix ninh nyei mienh dauh dauh zoux cing-nzengc nyei mienh. Cuotv liuz caux ganh nyei auv ganh nyei nqox bueix, Tin-Hungh funx benx maiv cing-nzengc nyei jauv. Ndaangc mbuo dorng jaa fai dorng liuz jaa nyei ziangh hoc, hienx sieqv hienx dorn fai hienx auv hienx nqox zoux nyei jauv se Tin-Hungh funx benx zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei cing-nzengc lingc. Yiem loz-ngaengc waac nyei lungh ndiev hienx auv hienx nqox nyei jauv, se gorngv zorqv duqv nor ziouc longc la'bieiv zong daic. Gorngv mbuo doqc wuov Lewi Sou 20 zaang da'10 yiemc caux Nzamc Leiz-Latc da'5 zaang 18 taux 21 yiemc nor, ninh hnangv nor gorngv, yiem siang-ngaengc waac nyei lungh ndiev, Yesu gorngv haaix dauh yiem hnyouv hnamv cuotv m'fai hnamv taux haaix hanc nor se dorngc aqv. Ninh oix zuqc goiv hnyouv yienc eix, maiv zeiz aeqv, ninh haih ndortv deic nyuoqc. Yiem Matv^taai da'5 zaang 27 taux 28 yiemc hnangv nor gorngv, bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux cing-nzengc nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh oix mbuo sienx ninh nyei laanh laanh mienh zoux cing-nzengc. Gorngv mbuo mangc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang da'3 yiemc taux da'7 yiemc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo doqc naaiv douc Ging-Sou yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou naaiv, naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh nyei eix se oix mbuo guangc dongh wuov hienx auv hienx nqox fai nzaaux sieqv nzaaux dorn nyei zuiz yietc zungv mv cing-nzengc nyei. Aqv, ninh borqv jienv mingh nor, gorngv mbuo doqc mangc nor, ninh gorngv taux gorngv heuc yiem naaiv nyungc sic naaic heuc mv bun haaix dauh zoux zitc zuiz mbuo nyei gorx-youz. Hnangv nor mbuo hienx auv hienx nqox nyei jauv se mbuo zoux zitc zuiz mbuo nyei gorx-youz weic zuqc mbuo mingh hienx mbuo nyei gorx-youz nyei auv fai mbuo nyei dorc nziex nyei nqox, aqv, zitc zuiz ninh mbuo, zoux dorngc ninh mbuo. Liuz nzunc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv naaic se benx zoux dorngc Tin-Hungh yaac dorngc mbuo nyei gorx-youz. Gorngv mbuo yietv dorngc Tin-Hungh nyei lingc naaiv lorqc, zoux dorngc Tin-Hungh nyei lingc naaic, mbuo aqc duqv mv haih duqv da'nqaang. Yiem naaiv lungh ndiev naaic mbuo zoux zaqc nyei jauv naaic maaih ziex nyungc zaqc zoux. Mv baac se gorngv mbuo nimc ga'naaiv nyei zuiz nor, maaih ziangh hoc mienh haih guangc nyei. Mv baac hienx auv hienx nqox caux dongh wuov mbuo daanh Tin-Hungh nyei mbuox, daanh Tin-Hungh nyei mengh, mv deix i diuh lingc naaic, se gorngv mbuo yietv zoux dorngc Tin-Hungh, dorngc mbuo baamh mienh, mv deix i diuh lingc naaiv yietv ndortv mingh nor, mv haih da'nqaang mbuo nyei loz-dorngx aqv. Mbuo ndortv mengh dauh mengh hoc, mbuo ndortv dongh wuov mienh sienx kaux bungx hnyouv mbuo nyei jauv. Mbuo mv haih mingh haaix yaac mienh daaih gorngv daaih naaic ga'naaiv waaic. Mbuo mv haih da'nqaang mbuo nyei loz-dorngx, mienh mv zipv mbuo. Nor mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv deix jauv naaic, zoux mv cing-nzengc nyei jauv naaic, za'gengh benx waaic haic, aqc haic nyei yietc nyungc zuiz. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi siemv zuiz mingh nitv faanv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Se zeiz nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc. Mbuo se benx dongh wuov Ziouv ginv mbuo cuotv daaih bun mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei cing-nzengc haic. Maaih cing-nzengc nyei maengc se maaih maengc cing-nzengc, mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Liuz mbuo yiem nyei dorngx yaac zuqc nzengc nyei orqc. Mbuo yiem biauv, loz biauv hnangv nor naaic maiv longc jienv, mv baac longc jienv nyei dongh wuov mbuo zuqc fioux mbuo nyei biauv nzengc nyei, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yie mbuo zoux biauv yiem wuov janx nyei laangz nor, mienh jiex jauv nor haih buatc norm biauv, yie mbuo nyei biauv se nduqc buonc yiem wuov hungh heic nyei buatc. Yie se mbuox nyei maa, mbuox nyei die gorngv ih zanc nor nyei maa jaax seix mi'aqv orqc. Yie mbuox ninh mbuo gorngv se mbuo nyei biauv, mbuo nyei ga'nyiec biauv, mbuo zuqc zoux daaih nzengc nyei. Mv zeiz nyanc ga'naaiv la'guaih zoi wuov zoi naaiv faeqv buangv nzengc nor orqc. Yie laengz zingh Ziouv dongh yie maa yiem nyei ziangh hoc nor ninh gengh nyei jienh nyei, ninh fioux nzengc biauv-ndiev njang gau, ninh aengx mingh fioux ganh bung jauv njang nzengc. Haaix dauh janx jiex nor gorngv, O, gu aac, meih naaic gengh jienh gau aqv. Orqc, cing-nzengc nyei jauv mbuo dongh wuov mbuo yiem mbuo nyei biauv nzengc nyei. Naaiv yaac longc jienv nyei weic zuqc mbuo haih benx wuov longx nyei zingh ginx bun ganh dauh buatc. Mbuo nyei maengc yaac horpc zuqc hnangv naaiv. Mbuo horpc zuqc yiem sung nyei mbuo biauv orqc nor, mbuo zoux daaih longx nyei, zoux daaih ganh nyungc nyei, bun ganh dauh haih duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc orqc. Mbuo zoux daaih nyei maiv fih hnangv, mbuo yiem yaac maiv fih hnangv. Hnangv naaiv orqc, se mbuo se Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih dorng jaa nyei jauv cing-nzengc nyei dorng jaa nor, mbuo ziouc maiv maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv orqc. Se gorngv haaix zanc nor nqox fai auv fai haih maaih la'fapv bieqc deix mbuo nyei maengc aqv, weic mangc wuov Facebook buatc ganh dauh nyei auv, ganh dauh nyei nqox gauh nzueic, fai buatc mbuo gauh butv zoih, mbuo ziouc naaic oix ninh mbuo gorngv mbuo haiz naaiv nor nor, mbuo gaanv daaih puotv guangc mingh. Gorngv mbuo yiem mangc YouTube buatc maaih deix naaic mv benx nyei jauv naaic, mbuo gaanv gaanv nyei patv guangc mingh, mv dungx mangc. Orqc, jangx mbuo duqv haiz nyei Ging-Sou yaac mbuox mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox nor. Hnangv naaiv mbuo hiuv nyei gorngv hienx auv hienx nqox se benx zuiz nyei jauv. Hienx auv hienx nqox se dorngc Ziouv, se Ziouv maiv duqv zipv njang-laangc. Hienx auv hienx nqox yaac dorngc mbuo nyei hmuangv doic. Cuotv liuz dorngc Tin-Hungh, dorngc hmuangv doic, liuz aengx dorngc haaix nyungc? Bun mbuo aengx muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei bou gorngv porv jienv mingh oc. Liuz cuotv liuz naaiv mv daan mbuoqc naaiv hnangv. Se gorngv mbuo aengx samx mangc taux Ging-Sou njaaux nyei jauv naaic, mbuo dorngc Tin-Hungh, dorngc mbuo nyei gorx-youz liuz, mbuo aengx dorngc mbuo ganh. Weic haaix diuc? Mbuo gorngv taux mbuo hienx auv hienx nqox nyei sic haih dorngc mbuo ganh. Yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang 27 taux 30 yiemc gorngv, Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Hnangv naaic, se gorngv meih nyei mbiaauc bun m'zing nduov meih zoux zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx jiex meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo muangx joux waac mangc gaax maaih haaix nyungc eix leiz njaaux taux mbuo. Yiem Yesu njaaux nyei jauv ninh gorngv, mbuo haiz yiem hnyouv hanc taux wuov dauh mienh, mbuo oix caux ninh bueix, se dorngx yie mbuo hienx liuz aqv. Mbuo nyei buonv-sin mv duqv nitv doic, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic hienx liuz aqv. Gorngv hnangv nor, mbuo daaih dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo yietv haiz mingh taux naaiv bouc ndau, mbuo oix zuqc goiv hnyouv yienc eix. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv yienc eix nor, mbuo zoux cuotv daaih nor, mbuo dorngc aqv. Wuov nzunc hnoi nduov mbuo ndortv deic nyuoqc. Gorngv taux hngaqv buoz-zaux fai gueix m'zing guangc nyei jauv maaih haaix nyungc eix leiz? Gorngv zien waac nor lorqc nor, mbuo hngaqv guangc buoz, hngaqv guangc zaux, m'zing gueix nzengc, mv baac mbuo nyei hnyouv mv tiuv naaic, mbuo nyei hnyouv daaih oix nyei. Weic haaix diuc maaih deix mienh m'zing mbuov nyei yaac oix dorng jaa? Mangc mv buatc haaix dauh dorn haaix dauh sieqv nzueic mv baac zoux hnyouv haiz oix. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv heuc gueix m'zing maaih haaix nyungc eix leiz? Za'gengh gueix m'zing fai? Yie sienx gorngv se gorngv mbuo nyei hnyouv mv goiv yienc nor, mv gunv mbuo nyei m'zing gueix nzengc, mv baac mv haih tengx haaix nyungc. Nor Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx zuov taux mbuo nyei ziangh sin ndortv deic nyuoqc. Da'faanh mbuo haiz hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo hnamv dorngc, mbuo zuqc jiez gorn zorc. Yiem Matv^taai 19 zaang 18 yiemc, maaih dauh butv-zoih mienh lunx mienh naaic Yesu, ninh gorngv, Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv, Se gorngv meih oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix zuqc ei jienv leiz-latc zoux. Wuov dauh naaic, Haaix deix leiz-latc? Yesu dau, Maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv, maiv dungx zoux zaqc, yaac maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Mbuo buatc yiem naaiv kang leiz-latc aengx gorngv nzunc oc, Yesu aengx nzaamc nzunc oc, taux hienx auv nyei jauv. Mbuo hnamv daaih weic haaix diuc Yesu mv gorngv taux gorngv hienx dorn hienx nqox? Weic zuqc wuov dauh mienh benx m'jangc dorn naaic Yesu. Aeqv, Yesu cingx daaih mbuox ninh, njaaux ninh gorngv, Maiv dungx hienx auv. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc hienx auv hienx nqox laaix hlopv jauv. Guangc bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, fai fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv meih ei jienv zoux, maaih hnoi meih deix gengh nyei laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mengh porv mengh bun mbuo duqv haiz yaac gorngv daaih mengh nyei bun mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Nor hienx auv hienx nqox nyei jauv se maiv daan gorngv dorngc Ziouv Tin-Hungh hnangv, dorngc mbuo nyei hmuangv doic, dorngc ganh dauh, dorngc jiu-baang, yaac dorngc mbuo ganh. Naaiv mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc zuiz nor, mbuo haih hungh hec guangc duqv nyei. Liuz maiv lauh hnangv la'kuqv mi'aqv. Mv baac hienx auv hienx nqox nyei jauv naaiv gengh nyei orqc, maiv gunv wuov mbuo nqox guangc zuiz bun auv mi'aqv, auv guangc zuiz bun nqox mi'aqv, mv baac naaiv norm naanc naaic yietc liuz nyei yiem jienv, za'gengh nyei kouv haic. Gengh maaih deix nor gengh nyei haih nyaiv haic, haih yiem mv duqv, oix zuqc biaux mingh ganh norm deic-bung. Mv baac se gorngv mbuo hienx auv hienx nqox orqc, mbuo mv haiz nyaiv haaix nor nor, mienh muoz-doic, naaiv se bun cing gorngv mbuo maiv zien-zien nyei duqv sienx Ziouv fai yiem njang wuov. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac bun mbuo hiuv jienv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun mbuo maiv dungx yangh dorngc naaiv, bun mbuo orqc simv nqoi hienx auv hienx nqox nyei jauv. Nor yie jangx zuqc wuov Cong-Mengh Sou, Cong-Mengh Waac orqc, yiem da'cietv wuov zaang wuov. Gorngv Cong-Mengh Waac nor mbuo hiuv aqv, se gorngv taux maaih cong-mengh nyei jauv nor, ziex dauh orqc weic wuov maiv hnamv longx, maiv longc cong-mengh liuz cingx daaih wuov mingh hienx auv hienx nqox. Ga'laaic duqv hienx liuz mbuo duqv longx nor, mv baac kungx maaih ndortv nyei jauv, kungx maaih mietc nyei jauv hnangv. Cong-Mengh Waac da'cietv zaang naaiv orqc gorngv taux kuinx mienh simv nqoi hienx nqox hienx auv. Naaiv yiem Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv, se gorngv mbuo mv longc cong-mengh naaic, waaic nyei jauv naaic heuc jienv mbuo mingh orqc, Saadaan naaic ninh nduov jienv mbuo mingh. Dorng jaa nyei jauv se Ziouv Tin-Hungh liepc daaih bun mbuo gapv jienv doic, maiv bun mbuo leih cuotv liuz daic nyei jauv. Saadaan ninh gengh nyei youx gau wuov, se gorngv haaix nyungc dongh wuov Ziouv oix, Ziouv hnamv, Ziouv buatc nzueic nyei jauv nor ninh oix mietc. Nor hnangv naaiv ninh cingx daaih oix bun mienh guangc auv guangc nqox, dorh hienx auv hienx nqox nyei jauv bieqc daaih. Yiem naaiv Cong-Mengh Sou gorngv, Yie nyei dorn aah! Dorn naaiv nor se gorngv taux meih yaac gorngv taux yie aqv. Maiv gunv lunx nyei fai gox nyei yaac zeiz gorngv taux dauh dauh nyei orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc ei jienv yie nyei waac. Oix zuqc zorqv yie hatc nyei waac siou jienv meih nyei hnyouv. Nor orqc, jangx mbuo duqv haiz wuov Ziouv nyei waac mi'aqv. Mbuo haiz naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei bou gorngv taux maiv dungx hienx auv hienx nqox nor, bun mbuo zorqv naaiv joux waac siou jienv yiem mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz aengx hnangv nor gorngv, Oix zuqc ei jienv yie hatc nyei waac ziouc duqv maengc ziangh. Goux longx yie njaaux nyei waac hnangv goux longx ganh nyei m'zing nor. Se mbuo nyei m'zing naaic maaih haaix nyungc yietv daaih nor, mbuo hnangv haaix nor mbuo gaanv gipv m'zing orqc, mbuo zorqv mbuo nyei buoz gaanv dangv mv bun bieqc mbuo nyei m'zing zeiz nyei fai? Naaiv orqc, mbuo longc mbuo nyei buoz daaih dangv jienv aqv. Naaiv aqv nor, Ziouv mbuox mbuo oix zuqc goux longx Ziouv nyei waac hnangv mbuo goux longx mbuo nyei m'zing nor. Naaiv orqc aengx gorngv, Zorqv daaih ndoh jienv meih nyei buoz-ndoqv, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorqv daaih hnangv nor, zorqv daaih ndoh jienv mbuo nyei buoz-ndoqv nor, mbuo zanc-zanc buatc jienv mbuo nyei buoz-ndoqv hnangv mbuo haqv dungx miev, mbuo zuqc mangc jienv buoz-ndoqv nyei zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mv mangc nor, dangh mbuo haqv zuqc buoz-ndoqv. Hnangv naaiv aqv nor, Ziouv Tin-Hungh nyei waac fiev yiem jienv mbuo nyei buoz-ndoqv se mv zeiz gorngv fiev jienv lorqc, bun mbuo zuqc jangx jienv, zanc-zanc mangc jienv, buatc jienv, yaac aengx an jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor orqc. Se gorngv kungx hoqc hiuv yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv nor, dangh se naaic jiex mingh mi'aqv. Da'feix gorngv, Oix zuqc gorngv mbuox cong-mengh, Meih zoux yie nyei dorc, yaac heuc mengh baeqc nyei jauv zoux meih nyei loz-gaeng doic. Mbuo dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih benx mbuo nyei dorc. Naaiv se benx hieh biauv mienh, dongh wuov benx zuoqc nyei mienh wuov, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac longx, orqc, mbuo zuqc longc cong-mengh samx sic. Naaiv Ging-Sou gorngv, Naaiv deix i nyungc ziouc tengx meih simv duqv hienx nqox nyei auv, yaac biaux ndutv nzuih mbiaangc buangh liouh nyei m'sieqv dorn. Mangc maah! Maaih dauh m'sieqv dorn daaih buangh ninh. Ninh zorng sin hnangv maaic sin nyei m'sieqv dorn yaac maaih kuv guaix nyei hnyouv. Ninh liaa haic, maiv hiuv duqv nyaiv. Ninh nyei zaux kungx oix mingh maiv yiem dingc biauv, aav dangh yiem laangh horngc, aav dangh yiem domh zuangx zaamc, yiem norm-norm jauv-caax ninh bingx jienv zuov. Naaiv se orqc gorngv taux orqv nyei jauv, orqv nyei sic benx fangx bun mbuo buatc orqc gorngv orqv nyei jauv naaic, Saadaan ninh daaih cunv jienv mbuo. Ninh hnangv nor ninh gengh nyei haiz oix zoux hoic mienh, oix zoux doqc mienh, oix mietc mienh. Orqc hnangv naaic, naaiv orqv nyei sic mv zeiz yiem dingc hnangv ninh mingh mingh daaih daaih oix nduov mienh hnangv naaiv orqc. Se benx fangx bun mbuo buatc orqc gorngv dauh m'sieqv dorn ninh se longc waac gaam nyei gorngv mbuox dauh m'jangc dorn gorngv, Daaih maah! Yie mbuo ziangh muonz hnamv taux beuv yaac hnamv taux lungh ndorm. Yie mbuo haih njien-youh nyei laanh hnamv laanh, weic zuqc yie nyei nqox maiv yiem biauv, ninh cuotv jauv mingh go. Nor naaiv orqc, mbuo buatc gorngv naaiv dauh aqv, ninh gorngv ninh nqox mv yiem biauv hnangv naaiv orqc, hiuv nyei gorngv dauh m'sieqv dorn maaih nqox mi'aqv. Mv baac ninh daaih zoux waac gaam, daaih zoux bun mbuo hnamv aengx hnamv, hnamv aengx hnamv, aengx hnamv, hnamv mingh hnamv daaih liuz, mbuo ziouc njiec buoz zoux orqv nyei jauv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz jiez gorn hnamv taux ganh dauh nyei auv fai ganh dauh nyei nqox fai sieqv dongh wuov mv gaengh dorng jaa, mbuo maaih jienv auv mi'aqv, maaih jienv nqox mi'aqv, gaanv gaanv nyei jangx taux Ziouv nyei waac orqc, dongh mbuox mbuo wuov maiv dungx hienx auv hienx nqox nor, mbuo gaanv gaanv nyei zorc, gaanv gaanv nyei simv nqoi. Se gorngv mv zeiz hnangv naaiv nor, mbuo ndorpc njiec wuov zuiz mingh nor, gengh nyei kouv waac orqc. Ging-Sou mbuox jienv nyei gorngv se, Dorn aac, ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Oix zuqc longc hnyouv muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Zeiz aqv, haaix zanc mbuo buangh zuqc naaiv kang jauv fai mbuo haiz mbuo nyei hnyouv mingh wuov bung, mbuo hnamv wuov, mbuo zuqc gaanv dingh gaanv jangx taux Ziouv nyei waac orqc. Aengx nyei 15 gorngv, Maiv dungx bun meih nyei hnyouv huin mingh wuov dauh m'sieqv dorn nyei jauv. Maiv dungx bieqc ninh nduov nyei jauv-louc. Saadaan daaih nduov mbuo zoux waaic nyei sic aqv, jiez gorn hnamv aqv nor, mbuo oix zuqc gaanv dingh. Naaiv orqc, Ging-Sou mbuox mbuo jienv nyei gorngv mbuo hnangv haaix nor haih simv nqoi hienx auv hienx nqox nyei jauv, mbuo buatc mengh nyei orqc. Mv zeiz nor, mbuo bungx jienv mbuo nyei hnyouv mingh aqv, orqc, hnamv hnamv jienv mingh aqv, nqa'haav zanc naaic njiec buoz zoux, mbuo nyei maengc ziouc hnangv nor nyei. 16 naaiv orqc gorngv se, Zuqc wuov dauh m'sieqv dorn hoic nyei mienh maiv zeiz zoqc. Zuqc ninh daix daic nyei mienh za'gengh camv haic. Hienx auv hienx nqox nyei jauv naaiv za'gengh nyei maaih camv haic. Hoic mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc yaac hoic mbuo nyei maengc hnangv. Naaiv deix orqv sic za'gengh nyei hoic mbuo camv haic. Nor 27 gorngv, Ninh nyei biauv yiem mingh yiem gen nyei jauv se dorh mienh njiec zuqc daic nyei mienh yiem nyei dorngx. Mbuo zoux naaiv deix jauv hienx nqox hienx auv nyei jauv mv maaih haaix dauh duqv longx, mv baac kungx zuqc mietc hnangv. Naaiv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo dorng liuz jaa bun mbuo ceix mbuo nyei jaa orqc, ceix mbuo nyei hmuangv doic, bun Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei biauv nyuoz, yiem mbuo nyei hnyouv. Nor orqc, nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo orqc, bun mbuo hnamv Ziouv dongh diuc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo i hmuangv weic bun mbuo laanh ceix laanh orqc. Mbuo daux gaux weic mbuo nyei auv, daux gaux weic mbuo nyei nqox, orn mbuo nyei auv fai orn mbuo nyei nqox lomh nzoih daux gaux doqc Ging-Sou. Naaiv za'gengh nyei tengx mbuo maiv mingh hienx auv, maiv zuqc buangh wuov hienx auv hienx nqox nyei jauv. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc jiex leiz maiv jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh nyiemc gorngv caux zoux nyei.